An Fidléir, dá John Saimio Doherty, le Máire Dinny Wren. Digil dálu faoi dascail leat, is tú ag foiníocht na báithre. Ba leor did sraide ag cheolaí, is tíjan na híthe ag jeirú aiste. Nar a han tú bó na fidle, rúisi tú dríocht dhéhar, a chu réhhuilethe inathe na spéire, a thorlín le ceillir is cumann leat. Mar an larug de cheol chosain siúil, ó chréan na buine go dtí na cruacha garma. Má cála, as gach croc is glám, is cínche cheolaí geán na máine. Saolaíam tú ag tríal mar is dúaldid, le manamnacht le mórtas cinne. Srúchan cheol in na róirte as do bhó, is inathe na spéire do chomarú.